Hello, ripengrang sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa Rongsa Vlog channel-ona. Da·alde chinga Chidekgre mande siaona re·baenbana. Chidekgreni da·o ja·chi ka·sinsin re·e robaenga. Da·o ia Gondenggre playground-o sokaha. Ian Gondenggre playground. Ia playground-oni ia chiring donga. Ia chiring ian iakon Ringgichi minga. Ringgichi bima ian ne. Culvert dal·e ka·aha Ringgichi bima. Ian Ringgichi chibima. Ringgi ong·ja, Ringgi chibima. Jekon Meruni git ring·anggipa dongachim Ringgi Ringgichi ian. Sabarang nikna sike dongsonggiparang dongenchim ong·ode, nikkugijagiparang ong·ode ian. Ia da·o dolong gitalko watkujani gimin, ia chi gita bike, gari gimikan re·na gita nanggipamo. Bang·jaha da·o matchotnade, arang makeup ka·engaha, tariengaha. Iba da·o bang·a ong·jawa, haita jasarangni ja·manode watnaba donga ia ramakoba. Ia dolongoni on·cha dogaten nokmani nokko nikaia nok. Bye bye. Jerangan gital ong·enbana angni video-ko nisogenchim ong·ode, like aro subscribe ka·e donangpachina sakantikon mol·molata. Nimangka da·o an·ching nokmani nokko nie ra·angna.